funso nkumati kodi nkhani za malifomu zinathera patipo, kodi zinapita kutiko za malifomu achilima zija. Mu chaka cha 2021 kunapangidwa reform imene anayisogolera ndi malemu Saulos Klaus Chilima. Akuti amafuna aunikire boma uona kuti pamene pakulakika ndi patipo, ndipo malifomu aja anangoti zi. Ndipo lero lino kuti mupite mukagogode pa office ya Peter Mutharika ndikunena kuti kodi bwana imene yachokera MCP malifomu achilima aja ndikuti panopa muwapanga implement tizisatira malifomu achilima akakuthamangisani kumene ndi makofi. IMCP so nawo ndi chakwe wawo malifomu aja anangoti zi. Ndelero lino ndikufuna ndikutambasuleni chifukwa chimene anthu andale sakufuna kuti 1 inu muziwe zoti malifomu achilima aja munali chani. Number 2 chimene iwo sanga pangire implement malifomu aja. Achilima anapanga malifomu aja ndi cholinga chosintha zinthu zina zimene zimathandalama kupsya muboma. Ndipo mavuto anapanga ripoti iyo inapangidwa ndi mapeji 300-400 koma ifeyo taononga nthawi yathu kuti inuyo mawu mutani mudenose mwakanthawi kakang'ono chabe. In 10 minutes tikhala titamaliza kukutambasulirana chani nkhani imene. Ndine moto mpakani makonda kupanga ti mavidiyo tampichitanga zimene titi kuti anthu aziziwa zimene zikuchitika kunjako. Chinzo choyamba ma allowance achilima ndi anzawo chimene anadandaulapo kwambiri ndi nkhani ya ma allowance. Akuti mu chaka cha 2019 kufika 2020 budget ije 79 billion inapita ku ma allowance woka. 79 billion kugawidwa ku ma allowance. Akuti ma allowance anapanga approve 27 billion koma ma allowance amene anatuluka 33 billion. Kutanthauza kuti pakatipa pali ndalama zambiri zimene sizikuoneka kuti zinapita kutiko. Ndi kuliso machani amene amati ma audit kuti afufuze kuti ndalama zija zili kutiko malisiti akusowa. Anthu aja akungothawa ma trip ena kuti sanachitike. Ndi achilima ndi anzawo amalifomu anati onsewawa akuononga dala ma allowance. Chimene chidzichitika panopa ndi chakuti mupange introduce kuti imene amati full board. Kukakhala meeting ndalama zizichoka kuboma directly kupita kuchani ku hotel, zisakhale m'manja mwa mbuzi ina yake olo maumau ina yake. Chimene chocho amafuna kutani kulanga maumau wakuti ndalama zijakaniya kuti kuli meeting kusalima. Okay, mukakhala 3 days ndalama tatumiza kuchani ku hotel ya kumene koko inu tapita mukagone kumene ku 3 days. That way amanena kuti kuononga ndalama kuja kutani kutha kuchepa. Imene ina number 1. Chinazo nkhani ya allowance inali ya allowance ama MP. Amanena kuti ku ma MP aje amalandira sitting allowance ndikupezeka kuti ndalama zawo zikukhala double koma kugwira ntchito yawo. Ndi MP mwamusankha ali ndi salary and ma benefits. Koma kapita ku parliament ndikumapezeka sokuti kuchani akuti sitting allowance. Ndi allowance iyo ndi yachani chimodzi izo akuti kuchani kuchipatala imene amati chani risk allowance. Achilima ananena kuti kodi zikukhala bwanji kumene koko kuli top up allowance kale munthu akugwira ntchito ndi kumanena kuti risk allowance. Chodabwisa ndi choti aphunzitsi nawo kuli ma risk kumene koko kusamalandira risk allowance. Ma driver akuli ma risk kumene koko kusamalandira ma risk allowance. Koma kuchipatala okha akulandira ma risk allowance chifukwa chani. Ndi achilima ananena kuti iyayi ma benefits ma sitting allowance ma MP athe, ma risk allowance akuchipatala nawo atani athe. Ndi mukutha kuona pang'ono ndikupanga paint picture apo kuti mabwana sakanalola zimene chifukwa choti ma reform aje amagwira kumoyo koma ndalama magayi zimene zikuonongeka kubomaku si ndalama za masewera. Mabiliyoni amene akutchulidwa kumene ndengati imene yoyo inali muchani mu 2020 nthawi imene nanga mu 2021 mu 2024 ndikuti kwagwa ndalama zingati mmene anakwiyira achani abwana chakwera ndi ma allowance pakatipa ndi ma trip
ndekuti kwaonongeka ndalama kumeneko zambirimbiri. Chachiwiri ma employment contracts kapena kuti kalembedwe ntchito ka pakalembedwe ntchito muboma achilima ndi gulu lawo anapeza kuti kumene kokoso kwavunda koopsa kwawola koopsa chifukwa chakuti anthu ena akulowa mboma opanda wala interview kusankhidwa munthu chifukwa cha ndale kena ku munthu ndipezeka kuti wachani walowa pa pay ya boma munthu kulowa chifukwa chosankhidwa ngati personal assistant kena kundipezeka kuti watani walowa mboma nde kuliso yena woti imene amati warehousing kukutenga munthu ukakuyika pena pake osamagwira ntchito koma sale kumalowabe ndi zimene zozo ndi zimene achilima anapeza kuti yayi ukuku kalembedwedwe kantchito kukufunikanso kukhonzedwe malamulo olembera anthu ntchito kumene kokoso ndi akalekale ena ama 1991 imene amati chani kuti Civil Servants Act zama 1991 ndi achilima ndi gulu lawo ananena kuti yayi kumene koko kufunika kukhonzedwe then kuliso nkhani ya ndalama kulembedwa ntchito komweko akuti munthu olandira salary yochepa mboma amalandira 61% yochepa kuposa madolo amene amalandira ndalama zambiri kumeneko. Number 1 imeneyo. 2 anthu amene amagwira ntchito kumaparastato kumabungwe ngati Geneco, Eskom, Water Board akulandira ndalama kuposa anthu ena amboma momwemo. Chimene chili chodabwitsa chifukwa choti zonseza ndi zaboma ndi kodi salary zikusiyana bwanji. Then kunaliso kuchani kuti mabwana akukuntha ndalama kumene kuko ndi ma fuel allowance. Akuyendera ma Prado amene ali ma 3500 cc fuel munthu kumalandira chani 500 liters pa mwezi zili munyani zili mu report ndekuti akuti ana fees ya mabwana ana school kuli nangasi akakulemba ntchito kaya ndi bwana wako Eskom akuti ana mabwana akudya 6 billion pa chaka fees yoka. Ne report inanena kuti iya zimenezo zithe magalimoto onse amene akuyendera amawo kumene koko akhale chani akhale 2500 cc osati 3500 ija akutha mafuta komanso fuel aziperekedwa wochepa. Chinanso anthu amene akulandira ndalama zochepa salary ikwere ndi ndalama zimene ataseve kuchokera ku fuel allowance komanso kuthesa school fees za ana amabig apart from anthu amene mwina ali kunja ngati kuma embassy nangasi kuziko la eni munthu wanyamula mwana kumene koko ufunika boma lizikupusha munthu uli kumalawi konkuno basi ukulandira kale salary yambiri koma ana ako sundi fees kuchokera ku boma ndi zikuononga fees zikuononga ndalama za boma wena ndi zimene ananena kuti zimenezo zithe ndeno mukuthaso kuona pamene njifa chani anadani anafuna kuti malifomu aja olo a DPP sangagwire chifukwa choti amene malifomu amene anapanga propose ndi ena ake a danger. Chachitatu kagulidwe kakatundu mboma. Ino ndi ine tikuziwa zoti ngati kukubedwa ndalama ngati kukuchitika katangale mboma ndi ku procurement iko amene achilima ngakhale nawo anakhuzidwa ndi mulandu uja wachani wa ku defense ku MDF koma report imene anasogolera ananena kuti kupanga bid kwa mapepala kuje kumapangisa kuti pakhale katangale wambiri komanso kuli anthu ena ku procurement iko contract ya ndalama zambiri amaidula kuti akatulusa mabidi aja anthu asafuse mafunso ambiri ndiko kufunika planning yabwino yonena kuti kukufunika kugulidwe chakuti zilembedwe bwinobwino apange plan bwinobwino komanso akuti zizikhala pachani pa internet online osati ya mapepala chifukwa ya mapepala aja imakondera anthu ena ake ananenanso kuti ku procurement iko kuti munthu amene sanapereke katundu wabwino amene sanapereke service yabwino amene asazapasidweso tenda ina ne kufunikanso kuthesa
zimene zikuchitika kukhale wina wake oyang'anira matenda, oyang'anira kugula katundu kuti katangale athe, komanso azikhala pachani pa internet imene amati online bidding. That way akuti zinthu zitha kumaoneka kuti zikulowera kutiko. Nde anapanga propose kuti for example ngati panopa kuti imene amati PPDA je akuti mphamvu panopa sizikuoneka chifukwa choti muliti anthu tinake toti timayipingapinga nde sikugwira bwino ntchito. Ndi anapanga propose kuti kukhale chani e-procurement system kumene koko, komanso task force yoyang'anira chani matenda. Osamangoti uyu wapereka lowest price, akufuna kugula katundu wochipa kwambiri basi mpase ntenda amene iya akuti kuzikhala quality yabwino komanso zinthu zimene zitabwerese value. Chachinayi chimakhuza ndalama zimene akuwononga mabwana amene akulembedwa ntchito muboma. Pomaliza ripoti ija inapezanso kuti mene boma likugwirira ntchito silikuoneka kuti ikulowera kuti kapena likuchokera kuti kapena likusatira malamulo atiwo, imene akunena kuti government has unclear definitions and conflicting laws. For example, kodi secretary wa a president ndi cabinet ndi wambaliti chifukwa choti kuli executive, kuli chani, kuli legislative, iye ndi civil servant, ndi wagwira ntchito mboma kapena wagulu la kwa president ku executive. Nde zimene amanena kuti pali zinthu zambiri zimene zikulowererana nde amafuna kukhala ndi clear definitions yonena kuti wakuti ali pakuti ndipo ntchito yake ndi yakuti komanso tikulowera kwakuti. So malifomu so anali kumbali imeneyo ananena kuti civil service ikhale civil service, boma likhale boma achina ku executive. Nde pano ndikukhulupirira kuti mwaziwa chifukwa chimene achakwera sankafuna kuti malifomu amwaziwe, komanso mukuziwa chifukwa chimene a DPP olapita Mutharika sangapangire implement malifomu amenewa. Koma munthu amene akufuna kusintha dziko la Malawi ngati ali serious, choyamba azapanga implement malifomu atiko. Kodi malifomu amene wawa ine ndi moto mpakaya timapanga mapiri tangati ili tambirimbiri kuti muzitani muzikhala mukuganiza kawiri katatu kuti kodi chikuchitika ndi chani, chimene tauzidwa against chimene chikuchitika. Anyway, cheers, bye.